Cześć! Witajcie w pierwszym odcinku z moj farm. Ja już sobie tu postawiłem 6 takich no 6 kratek ziemi. No więc tak, poszukajmy czegoś, żeby zasiać. O, aha, tu klikamy, ok. Siejemy sobie siano, zboże, o. Siejemy zboże, siejemy. No i czekamy. Żartowałem, to wy czekacie. Nie, żartowałem, to ja czekam, dobra. No to... Dobra, zbieramy i hajs leci. Hajs się zgadza. Dobra, nie to, tylko to. Weźmy sobie chodniczki. Nie wydaje mi się, że to jest za duże, ale da się zrobić tak. Aha, nie starczy już hajsu. No dobra. Cofnij A. Dzięki palcu magiczny, że mi pomogłeś. Dobra, siejemy znowu. No i ja poczekam cięcia. Witajcie po cięciu. No to też czekam znowu, ale dodaję sobie ziemię i dodaję nadal. To będzie moje pole. O, pole. Kurde. Dobra. Nie no. Dobra. Dobra, jesteśmy. Okej, no to co dalej? Możemy dodać chodnik, ale to mało będzie tego. No to nie wiem. Może spróbujmy zasiać. Będzie znowu. Dobra, będzie fajnie. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie, bo to jak ja bez sensu klikam, no to teraz będę klikał bez sensu. Jak tak bardzo lubicie klikanie. Jej! Klikamy. O Jezu.